warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukru lillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ila akhiril ayah, sadaqallahul azim. Bapak, Ibu, jamaah kaum muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita mulai dengan samo memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano sampai malam kini, kito masih diberikan curahan rahmat. Rahmat itu sangaik banyak, sehinggo kalau dietong, iyo ndak taetong. Terutama sekali, rahmat nan kito terimo malam kini, rahmat kenyamanan, ketenteraman. Itu merupakan rahmat. Kalau awak cubo pandang lai jauah, awak layangkan dakek, awak tukiakkan, tu mah ado di antaro belahan bumi sadang parang urang situ. Nan gaek-gaek mati, nan ketek-ketek pun ditembak. Kadang-kadang genosida, bantuak-bantuak penghapusan etnis, penghapusan suku dan sebagainya. Ajang ka batanang malaksanakan ibadah, mancari makan sajo ndak dapek. Kama pai katakutan, kama pai ndak tantu nan ka diarah. Alhamdulillah, kok di awak kini di kampuang awak tu mah lai aman, tentram. Iko nan salalu kito syukuri dengan sanantiaso malafazkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Kamudian, salawat beriring salam tantu kito ndak pernah pulo lupo manyampaikan kapado Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karano nan sabananyo, apak dek ibu, awak sabagai umat Muhammad ko, awak sadang balomba, sadang batandiang, apak batandiang jo ambo. Ha, ibu batandiang samo ibu, kito samo kito batandiang. Nah, dek namonyo batandiang balomba, tantu awak mainginkan kalau dapek tu juara satu, ah. Ha, batandiang baa? Ha, ko tandiang ndak sambarang tandiang. Tandiang untuak mandapekkan juara, nak lansuang masuak sarugo. Ha, gitu. Nak lansuang masuak sarugo. Tanyato bapak dan ibu, syukur nan ka disampaian pulo sakali lai, ndak masuak Nabi ka dalam sarugo sabalum masuak Nabi Muhammad. Ndak masuak umat ka dalam sarugo sabalum masuak umat Muhammad. Ah, itu mah awak umat Muhammad. Jadi, umat-umat nan lain tu alun ka bisa masuak sarugo sabalum kito labiah dulu. Kan alhamdulillah juo tu. Cuman rusuah tibo di badan, cameh tibo di pikiran. Iyo umat Muhammad nan paliang dulu. Umat Muhammad tu indak basiagak jumlahnyo. Kalau seandainyo umat Muhammad tu jamaah masajik Baitul Hikmah Kabun Sokolos sajo, itu kan lah ka aman nagari tu. Ha, iyo, bisa dietong. Itu mah. Iyo. Umpamonyo awak nan dalam masajik ko tarutamo, masuak sarugo paliang dulu. Akok dulu nah, bos, ketek kan ndak ka lamo nah apak manunggu tu lah. Ha, cuma, ha, iyo. Ha, tantu ambo dulu. Dulu lo apak pado ambo tantu ndak pulo namo ambo doh. Ambo buya mah. Ha, tibo apak jo ibu di dalam koma tu buya tadi. Nyo balakang sakali. Tu ndak masuak tu doh. Iyo ndak, tantu ambo nan dulu. Ha, tapi sungguah pun ambo dulu ndak ka bara lamo manunggu kalau awak sabanyak iko. Ako umat Muhammad, hanyo sangaik sabuahnyo. Iyo paliang dulu umat Muhammad. Cuman di antaro umat Muhammad ko, akan nomor bara dapek dek awak, ko masalahnyo. Kok dapek nomor kincik dek awak, tantu gaek juo dek manunggu. Iyo ndak, balumuik juo dek manunggu. Ah, di sikolah awak balomba. Ah, kecek Nabi, "Aulan nas yaumal qiyamah bi aktsaruhum alayya shalah." Umaik ambo nan paliang dakek ka ambo nanti satibo di Padang Mahsyar, nan ka dulu ambo paretongan masuak sarugo bagai, adolah nan paliang banyak basalawaik ka ambo. Ha, tu nan paliang didulukan. Ma tau beko jamaah Kabun Sikolos paliang banyak basalawek jo jamaah-jamaah nan lain. Awak dulu tu. Jihad kudian, tauhid kudian, ya ndak? Kampuang Manggi kudian, Baitul Hikmah nan paliang dulu. Alhamdulillah, kalau salawek awak paliang banyak. Nah, jamaah Baitul Hikmah nan paliang dulu tu, ambo nan partamo, umpamo. Nah, kan iko masalahnyo. Nah, iyo, kalau seandainyo pintak lai buliah, kandak lai balaku. Ah, cuman nan marusuah awak, kok banyak salawek urang pado awak. Ah, di sikolah makonyo tatkalo Nabi Muhammad batanyo ka sahabat, "Eh, sahabat, sia urang nan paliang pilik?" Ah, manunjuaklah babarapo urang sahabat ditanyo dek Nabi, "Ah, manunjuak ang sia manuruik ang?" "Nan ndak pernah manolong, ndak pernah basadakah, Rasul." Ah, jawek Rasul, "Iyo tu mah, nan jawek tu ndak salah, tapi nan den makasuik ndak itu doh." Mazal muflis, sia tu urang nan paliang pilik? Ah, urang nan paliang pilik tu adolah urang yang katiko mandanga urang lain mambaco namo den Muhammad, nyo mangango se. Nah, tu urang paliang pilik. Ndak nyo baco sallallahu alaihi wasallam. Tadanga urang baco Muhammad, anyo kuok nan lai. Ha, bitu ha. Ha. Anyo bae kuok, kuok tu ndak buliah lamo, 3,5 minik kuok. Bara ka laweh masajik tu, nyo agiah kuok sadonyo. Ah, baru pitauik. Tantulah duo tigo salawek urang nyo salasai kuok baru. Akulah urang nan paliang pilik. Ah, makonyo Apak Ibu, satiok den mangecek di muko umum, salalu maajak partamo basyukur, nan kaduo basalawaik. Ah, ka sia awak salawek tu? Ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lai jaleh dek Apak tu? Alhamdulillah. Tu mangango sia Apak tu, eh? Ha, kan itu. Di satiok urang mambaco Muhammad, tapi Muhammad Nabi, ndak Muhammad tingga di Parak Jua tu doh. Ha, Muhammad Rasulullah tu makasuik. Baiklah, Bapak Ibu sekalian, judul ceramah awak malam kini Manisan judulnyo. Ah, judulnyo Manisan. Walaupun judul ceramah Manisan, bukan baarti ambo ka mangaleh ni salabah, indak. Ah, jan beko curiga deh. Ah, ko Buya sajak pensiun ko mungkin, lah mangaleh ni salabah lo mungkin ko. Ah, bisnis ko. Indak. Ah, jan salah sangko dulu. Manisan nan makasuik di siko ko, Bapak dan Ibu, kato-kato manis ko di dalam bahaso Arabnyo halawah. Halawah aratinyo manis, enak, lezat. Ha, gitu. Ha. Sehingga ado istilah halawatul iman. Lamaknyo manjadi urang bariman. Halawatul Islam, lamak manjadi urang Islam. Halawatul iman, halawatul Islam, atau halawatul mukmin. Enak manjadi urang Islam, enak manjadi urang mukmin, iko adalah sasuatu yang sangaik diparalukan bagi satiok kito sabagai tampek barangkek untuak mangamalkan Islam itu sandiri. Kato-kato lain, halawah tu bisa awak pakai bangga. Jadi, halawatul iman, bangga manjadi urang bariman. Sanang hati manjadi urang Islam. Nikmat hati manjadi urang mukmin. Ha, tu harus di sinan. Baa mangko sampai Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam manyampaikan bana baso halawatul iman itu paralu? Sabab apo? Enaknya manjadi orang bariman itu sangaik diparlukan beko sabagai modal dalam mangamalkan ajaran Islam. Sabab basuo ciek-ciek dalam iduik, nyo tatap mangarajokan itu, nyo tatap sahari-hari kasibukannyo itu, tapi nan sabananyo nyo jajok ka situ. Umpamonyo, wak ambiak contoh dulu, mananam jariang. Ah, tanam jariang. Jariang ko kan ariang. Ya ndak? Ha, ya. Parak jariangnyo laweh. Di situlah nyo iduik. Di situlah tagantuang makan minumnyo. Tapi sakali-sakali tadanga dinyo kecek ka kawan. Ado kawannyo Menan galanyo, Menan. Makasih banyak. Menan, apo? Aden sabananyo Diang, palak jariang ko tapaso juo. Ndak suko kan ko. Partamo, jariang ko ariang. Ha. Sudah itu, malah ado nan bapandapek makan jariang ko makruh. Kan ado riwayat di dalam Islam awak baco, satiok mangecek jo rajo nyo pokok muncuangnyo. Satiok mangecek jo rajo nyo pokok muncuangnyo, baa mangko ditutuiknyo muluiknyo, sabab nyo sudah makan jariang. Jan-jan beko rajo ko busuak dinyo muluiknyo. Akhirnyo, permasalahan jariang ko bisa manimbulkan perkelahian internal rumah tangga istana. Sabab di istana ko di waktu itu kan tajadi jo perebutan kekuasaan di istana tu. Ha, ruponyo nan dakek ka rajo ko, ajudan rajo no, urang pacayo kapado rajo ko, atau tangan kanan rajo, suko makan jariang. Diundangnyo lah ka rumah. Diundangnyo ka rumahnyo, nyo buek jariang banyak-banyak. Jariang mudo tu ndak sada, tigo rantang abih sakali makan dek nyo. Dipupuahnyo dek nan suko ka jariang ko. Abih dek nyo. Ha, kan baitu. Ang mangeceknyo, "Eh, ang bisuak kan ka batamu jo rajo?" "Ah, tantu iyo, Tuan, sabab ambo kan ajudan rajo. Sagalo sasuatu nan manyangkuik dengan kaparluan rajo, tantu ambo manyiapkan tu ah. Di ma rajo ka duduak, bilo rajo ka mulai, a tu katubah, sagalo macam putusan nan dibuek dek rajo, tantu ambo nan mampatimbangkan tu ah. Ah, cuman, ah, itu, iyo, ah, ado nan kecek ka ang ciek. Bisuak kalau ang mangecek jo rajo, ang sudah makan jariang talalu banyak." Nyo niaiknyo buruak ka paja ko, sabab anaknyo ado lo ka nyo sorongan, tagak sabagai ajudan tu. Jan sampai rajo jajok ka ang, sabab ang urang sangaik dipacayo dek rajo, jan lupo manutuik muluik mangecek jo baliau. Sabab muncuang sadang busuak. Jariang. Masuaklah masuak WC tu, ah. Ah, lah itu bau muncuang ang kini. Ah, baik, Tuan. Mudah-mudahan pagi saya bisa mengingat nasihat Tuan. Ah, kan itu. Hanyolah pulang. Nyo bisuak pukua 9 ka manamui rajo. Sudah sumbayang subuah, inyo manamui rajo lai. "Tuan Rajo." "Ayo, Menan, a kaba?" "Ambo ndak basangko, Menan. Ndak basangko, Tuan Rajo. Ajudan Tuan datang singgah ka rumah malam. Ambo tacangang, ambo sampai nyo mangecek tu tarang ka bantuak itu. Muncuang rajo busuak keceknyo." Nyo baliakan, busuak muncuang rajo keceknyo, sabab rajo acok makan jariang. Iyo, bitu keceknyo. Iyo. Ah, iyo kurang aja paja tu. Cuman barajo, sabalun rajo maiyokan maindakan kecek ambo, cak dicaliak dulu bukti. Nyo kan paliang kurang duo alat fakta, alat bukti ko. Kan bitu. Ah, cak dicaliak dulu. Ah, jadi makasuik Menan baa ko? Bisuak pagi nyo ka manamui rajo, kabanyo. Iyo, nyo manamui ande bisuak mah. Buek ado kunjuang dari rajo sabalah. Nyo ka maatur itu, ah, rajo caliak dulu. Kok iyo ditutuiknyo muluiknyo mangecek jo rajo, ayo tu mah. Ah, jan tairuik baun muncuang rajo, dek nyo. Ah, tu tu mah. Ah, jadilah, tarimo kasih. Ah, kan biko caro. Ah, bisuak pukua 9 tibolah ajudan ko. Sabalun mangecek jo rajo, nyo tutuik muluik. Lampang ni rajo sakali. Ah, sampai lego pagai. Pado nyo manutuik muluiknyo, jan su tabaun muluiknyo dek rajo. Tapi informasi nan sampai ka rajo, nyo lah manganggap bau muluik rajo ko baun. Ah, itu pernah sajarah jariang, antah iyo indak sajarah tu, yo. Tapi awak tarang bantuak itu. Ah, jadi dia batanam jariang ko dek, ah, ko dek tapaso sajo. Oleh karano nyo mananam jariang ko dek tapaso, lah ka tabayang dek pak ibu tu nyo. Ndak nyo paga. Lah masuak babi, lah masuak kundiak, sagalo macam ka dalam. Kok babuah, buahlah. Ndak buah nanti. Kan baitu? Sanang kucilok, manciloklah. Sahinggo ndak nyo sayangi jariang ko satialah tu. Ha, jadi banyak di tangah-tangah kahidupan, nyo ndak senang dengan profesinyo. Kalau nyo lah senang dengan profesinyo, tu awal kegagalan dalam berbuat. Malah ado nampak camek kan mangecek, ado sabananyo ndak katuju jadi camek ko, tapi ado dipaso juo. Ha, itulah garebeh-tebeh karajonyo tu. Jadi kito sabagai orang Islam harus bangga kito manjadi orang Islam. Kalau awak lah bangga manjadi orang Islam, bangga awak, tu sumbayang tu ringan. Solat lah manjadi ringan, puaso lah manjadi ringan, bersedekah manjadi ringan, hadir di masajik sudah magarik sampai isya jo manjadi ringan. Kanapo? Karano iko dalam rangka mangamalkan Islam, sedangkan awak bangga manjadi urang Islam. Cubolah tanyo dek apak dek ibuk, seperti kawan-kawan kito nan tantara tu, itu raso nan dimasuakkan ka inyo partamo kali adolah bangga manjadi tantara. Itu dulu. Sabab kalau inyo lah bangga manjadi tantara, mako inyo akan manyalamaikkan profesinyo. Inyo akan manjago kedisiplinannyo. Tapi kalau lah maleh nyo tantu, deh, ado maleh sana dang. Tantu bamain lah banyak. Nah, kini Bapak Ibu, nyo manusia ko kan makhluk parangai. Partai kan macam-macam. Kalau kini banyak partai. Koalisi ko, koalisi itu. Ado nan Golkar, ado nan P3, ado nan Gerindra, kan itu? Ado nan PDIP, ado nan PBB, ado nan PKB, banyak sakali. Ndak lo apa, ado sado alahnyo, ado nan PSI, sagalo macam. Tapi ado partai nan awak talibat di dalam sado alahnyo. Kalau PDIP, kalau partainyo sadang PDIP, nyo ndak ado Gerindra tu lah. Nyo sadang Gerindra, ndak ado PKB-nyo tu. Nyo sadang PKB, ndak ado PBB-nyo tu lah. Tapi ado saluruah awak, ampia awak manganut partai tu. Baiaknyo dari Gerindra, maupunnyo dari PDIP, maupunnyo urang masajik, maupun urang lua masajik, atau sia sajonyo. A partainyo tu? PMA. A PMA tu, Bia? Partai Mancaliak Angin. Partai Mancaliak Angin. Awak ko mancaliak angin sado alahnyo. Kabanyo jamaah Baitul Hikmah minggu bisuak ka bajalan-jalan, pai, Pak? Ah, caliak angin lu. Ah, caliak angin lu. Iya. Caliak angin lu, lai banyak kawan pai tu indak? Kan baitu? Ah, baitu ah. Kan awak jadi imam di Masajik Baitul Hikmah. Ah, mamimpin solat magrib kini ustaz tu, caliak angin lu. Tibo Buya Alizar tu indak. Ah, sabab manjadi imam magrib tu dek Buya Alizar sambia magiah tahu ka jamaah pasal den tibo. Kan baitu tibonyo tu. Jadi awak ko dalam iduik tetap mancaliak angin. Ka datang kini sudah magarik ka masajik mandanga caramah tu indak? Caliak angin lu. Datang buya tu indak? Buyanyo sia? Buya ko kan macam-macam lah ko. Ado nan magiah caramah bantuak iko. Ado nan indak, bapak bibu, pak bibu lah. Ko lalok, lalok lah, pokok ado caramah. Kan ado juo nan baitu. Nak bakaruah jamaah, kadang jamaah baranam, lalok balimo. Nah. Ambo pernah pangalaman tu, jamaah baranam, lalok balimo. Ah, nan sorang lah nan mamparatian lah, macam-macam awak sampaian, buek nan lucu bagai. Ndak galaknyo, kiro pakak lah nan sorang tu. Sahinggo lah lapeh se caramah. Jamaah baranam, lalok balimo, alhamdulillah, lai jago surang. Tiok di ari ado nyo aniang, nan lucu abek nyo ngango se. Tanyo ka pangurus, "Baa tu, Pak, ibuk nan surang?" "Nyo pakak mah, Buya." Indak mandanga, cek alak je lai. Ha, tu nasib tu. Yo ndak? Ha, jadi tetap begitu pulo penceramah tu, guru nan magiah pangajian, jo mancaliak angin. Ah, yo, baa jamaah. Ah, pangajian ka disampaian, Buya, dicaliak lah angin beko. Ah, kalau agak dari angin, ko pangajian. Tapi kalau agak lambok angin, ko je. Sabab macam-macam guru bacaramah ko, bak bantuak kajadian ambo di magiah caramah di Bayua. Paninjauan, Maninjau. Di Masajik Bakhtiar Hamzah tu. Masajik rancak, ya. Jadi rami jamaah, Pak. Itu dari ujuang ka ujuang ado 200 tu, kalau badiri jamaah 200 tu. Ambo raso do waktu itu agak 500 ado jamaah. Nan sasaf di muko tu ado 250, gaek ka 25 nyo tu. Rato-rato ndak ado nan cukuik gigi lai dah. Ayo. Jamaah padusi tu, kalau pak-pak biasonyo, sahinggo nyo dalam tilakuang sabari tu. Sahinggo setelah ambo tanyo, nan paliang bunsu nan sabari tu, umuanyo 63. Tu nan paliang ketek tu. Tu nan paliang ketek tu. Ha, cubolah bayang tu, ado agak 250 tu. Pas ambo sadang bacaramah, salasai bersalawat kapado Nabi, kuoklah, sakali kuok ka 250-nyo. Ha, cubolah Pak bayangkan, 250 urang sakali kuok madok ka ambo sado lai. Ayo, jamaah. Madok ka ambo indak ado surang alah jo nan manutuik muluik kuok tu. Kan wajar juo tabik tagak bulu kuduak mah mancaliak tu, manga ka dimakannyo lah ambo jamaah tu. Ah, kami sebagai penceramah tetap mancaliak angin itu. Kalau seandainyo kuok bantuak tadi, 300 kali kuok madok ka awak, tantu agak tabik. Ambo raso mah manggigau mah malam gara-gara itu. Ya ndak? Ndak ado nan cukuik gigi lah, polong tu madok ka awak tu 300 banyaknyo. Ah, iyo. Ah, ceramah nan rancak tu disesuaian jo kuok tu. Ambo agiahlah judul ceramah angkek tu, Pangaruah Kuok dalam Kehidupan. Karano urang kuok. Ah, jadi kuok ko panyabab utamonyo dari takantuak. Takantuak ko panyabab utamonyo ndak manarik. Sabab urang ceramah ko kan ndak ado nan basingajo lalok, kan ndak ado lah. Cuma manakua-nakua, ah, lalu. Kan itu nan adonyo. Manakua-nakua untuak ko, ah, itulah kawan tu manjago angkau tu Isa lai. Hanyo batambah takantuak tu mandanga ceramah guru tu mamuak tu. Wah, den lamo nan ceramah, ah, keceknyo. Mangecek kawan nan lai paratian, malo lamo 20 minik baru. Tigo kali den tasintak, cek. Lah tigo kali tasintak urang ceramah je ruponyo dek. Ah, tu pun mancaliak angin. Ah, jadi Bapak Ibu hadirin sekalian, baliak awak ka pangka, iduik mancaliak angin. Nan sabananyo ndak namuah mancaliak angin tu doh. Sabab kullun ya'mal ala syakilatih. Satiok awak baru barasil kalau awak bakarajo sasuai jo profesi awak. Nah, urang awak kan indak. Mulai dibukak jalan baru, rami urang di sinan, ah, dijua urang nasi, iyo bajua badinyo. Ah, dibukak lo awak ciek lai. Ah, dibukak lo ciek lai. Dibukak lo ciek lai. Sahinggo sampai 18 kadai nasi di sinan. Tantu indak bajua bali lai. Ah, rancak buka kadai nasi tu, kabanyo ndak baiak jua balinyo. Nyo sorang. Nah, kalau nyo buka lapo nasi di sinan, kadai nasi di sinan, nyo bajua bali, wak jadikan jua bali nan banyak ka kadainyo tu sabagai suatu bantuak ka awak, a nan ka awak jua lai. Dek nyo kadai nasi, dibuek kadai rokok sabalah. Sabab urang sudah makan rokok, habis tu ndak nasi lo jua lo. Akhirnyo lah 18 kadai nasi, ndak ado jua bali lai. Kan itu? Ha. Baa mangko sampai 18 lapo nasi sinan? Tu dek gara-gara ilmu caliak angin tadi. Kan sarupo itu. Ha, sakarancak lo dah, Pak. Ha, abih dek raso se ari lai. Jadi, Bapak Ibu, itu nan mampangaruhi awak di dalam kehidupan. Sabab rato-rato awak dalam iduik ko, Pak, iyo, bak kecek tadi kan ambo sampaikan bahaso awak partai nan paliang tinggi tu PRA, Partai Mancaliak Angin. Kok bapitih awak nak banyak, kok bajalan nak capek tibo di tujuan. Kan sarupo itu pamikiran awak basamo-samo. Nah, kadang kalo hal itu maakibatkan mato manjadi moto, ati manjadi bangkak, talingo jadi pakak. Sampai kapado rusaknyo ukhuwah, rusaknyo parsaudaraan, nak dapek jo di awak, ah, kuranglah tatenggang urang kiri kanan, kadang dunsanak kanduang pun kurang tasapo. Dek gara-gara apa? Dek gara-gara awak mancaliak angin tadi. Sumbayang lah talambek, basidakah lah lupo, sumbayang jamaah ka masajik lah kurang. Sabab dek mangaja nak sarupo lo jo urang. Ah, padohal sasungguahnyo Bapak Ibu ndak baitu doh. A nan bisa awak lakukan supayo awak di tangah-tangah kahidupan, apo pun nan ka tajadi di dalam iduik, mau baruguruah, mau ujan labek, mau puntin baliuang, nan sumbayang tatap khusyuk. Nan ukhuwah tetap tajago. Nan ka masajik tetap tidak pernah tidak pergi, terutama sekali dari magrib sampai isya. Ah, Nabi awak mangecekkan, salasun, ado tigo, man kunna fihi, sia nan ado nan tigo kapado dirinyo, lahu halawatul iman, nyo akan mandapekkan baa enak dan lezatnyo manjadi urang bariman. Ado tigo. Anutlah nan tigo ko, amalkanlah nan tigo ko, insya Allah awak ndak akan tabujuak, ndak akan tarayu dek dunia. Nah, sabab nan paliang babayo kan bujuak rayu dunia. Awak arisan, nah, urang maambiak duo nomor sorang, dek awak ambiak lo duo nomor. Ciek se lah ka payah tu, ambiak lo duo dek awak. Malah kadang ado nan bakalabiahan. Tek, bara nomor masuak, Tek? Urang bara, urang tigo, awak ado nan ampek. Nah, itulah kabua gambar tu. Urang tigo domo baranti, buek nan ampek. Yo. Ha, majantuah tibonyo. Akibaiknyo, bakarebeh-tebeh, makan se payah, anyak julu-julu karebeh lo ampek sabulan. Atau tu kabua gambar. Iyo manarimonyo banyak, tapi yang lah manarimo tu tantu ah baiak. Kalau manarimo satu, ah, magiah lah namo, dapek je ilang soal tu. Sasuaikan bayang-bayang sapanjang badan. Apa caronyo? Ado tigo. Amalkan nan tigo ko, insya Allah akan enak lezat menjadi orang yang beriman. Baiklah, kito akan masuk kepada tigo macam. Satu, an yakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Itu yang pertama. Adalah Allah dan Rasul paling dicintai selain keduanya. Itu yang pertama. Yang kaduo, wak baco katigonyo dulu. La yuhibbal mar'a illa lillah. Dia tidak akan dekat, tidak akan sayang, tidak akan mencintai, tidak akan menyukai seseorang kecuali hanya karena Allah. Itu nan kaduo. Nan katigo, wa an yakraha fil kufri kama yakraha an yuqdzafa 'alan nar. Nyo benci kapado kekafiran, sebagaimano nyo benci pulo dilempar masuk api. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Bapak Ibu sekalian, satu persatu kito cubo untuak mangupeh manjalang wakatu Isya masuak. Kalau ndak salah tu Isya ndak cukuik 30 menit nak. 19.28 ndak salah. Dakeknyo. Kek mano? Ah, beko malah mulai urang apo? Oh, tarang azan wak baranti lah ya. Iyo, ndak, iyo. Ndak salah saketek lai, 10 minit lai urang azan lai. Dakek. Ha, iyo, saketek lai nyo. Ha, tong-tong salasai. Partamo, Allah dan Rasul paling dicintai dari kaduonyo. Nah, Bapak Ibu, cinto ko mambuek urang mabuak ko mah. Ada orang jatuah cinto ka ayam. Ha. Kama jatuah cinto? Ka ayam. Akibaiknyo bakapik lah ayam ko kama pai. Bauruik kapalo tu ayam tu. Abah panggakan ayam ko kamari. Sabab ayam maduang ko tiok cakak manang ko. Laloknyo dibaok ka dalam biliak ko. Asa di ateh kasua lalok je inyo. Ayam ko. Sahinggo a sajo kapaluan ayam, nak kayu janjang jo kapiang, ndak ameh, bungkanyo asah. Lupo di anak, lupo di kaluarga, nan paralu kapaluan ayam ko nan paralu. Sahinggo tali ayam sajo bara balinyo ribu tu 11 juta. Tali ayam sajo. Nah, ayam ko bara balinyo? Matuinyo kan? Ha, iyo. Ameh. Tu namonyo jatuah cinto ka ayam. Ha. Ado lo kawan jatuah cinto ka jawi. Jawi aduan ko. Satiok baadu jawi ko, manang. Satiok bapacu jawi ko, manang. Sahinggo lupo sagalo-galonyo, sahinggo dalam utaknyo cuma jawi-jawi. Sampai-sampai lalok mangigau jawi nyo baco. Dek sangaik sayang kapado jawi. Ado nan jatuah cinto ka wawau. Wawau? Ha, wawau. Sabab bakapik satiok Salasa. Eh, hei, ndak dapek sabuik dek Pak Ji. Ah, wawau ko tu pulo saulah. Kalau dilapeh mangaja ciliang, sabalun magalimang darah, nyo alun pulang lai. Woi, bukan main. Sahinggo babalian talua. Babalian makanan-makanan yang bergizi. Ha, bagi Supardin ka itu sagalo macam. Ado Supardin, ado Saparudin, sagalo macam. Bagi macam itu. Apo tadi? Ndak baiak doh. Kalau lah ka piyo guru tu, ha, paralu tu. Walaupun talek bagai yang sakolah anak, pokok balanjo guru paralu. Ha, di situ. Baa mangko sampai awak manyabuik jatuah cinto ka ayam, jatuah cinto ka jawi, jatuah cinto ka wawau? Karano ayam, jawi, wawau tu sempat manyababkan inyo talek sumbayang. Sabab manyampatkan inyo malah kadang ndak sumbayang. Dek gara itu. Berarti Allah dan Rasul indak dilatakkannyo manjadi paling dicintai dari nan lain. Ha, itu caro. Ha, Bapak dan Ibu, kadang-kadang awak memang disudutkan kepada ujian yang model ko, Pak. Iyo disudutkan kepada ujian yang model ko. Ambo agiah contoh awak bakadai. Alah, alah, alah. Ha? Iyo ndak? Jalan manurun ka Taratak kai. Ha. Awak tibo sabab dari dulu. Dek aia nan lah talatak, tantu rancak guru minum dulu. Ya, Bu, ya? Ha, iyo. Tu jaleh, Pak. Cuman ambo nan ndak malaman baminum tu ambo bacaliak. Nah, tu laman. Nyo ndaknyo pas guru minum ko amanah ku awak sadonyo. Aku bacaliak. Nah. Bismillah. Piyo lo mah. Kalau mancaliak urang minum, nah, iyo ludah awak kan taganang surang tu. Ha, tu mangkonyo lahia istilah, Buya minum, kami mandaguak. Ruponyo iyo ludah tadi tu, kastinyo didaguak tu, Pak. Bismillah. Kayo caliak ambo tu. Atau ambo sadang mampacaliakan baa caro minum Rasulullah. Sabab Rasulullah tu kalau minum, nyo tigo daguak. Masiang-masiang daguak dibatasi oleh satu nafas. Nah, itu nan ambo paratian sabanta ko. Kan ado juo palajaran tu. Dirancak juo ibu mancaliak ambo minum, walaupun managuak ibu. Nah, tu. Ndak buliah awak minum ngam, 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 sampai habih sagalon. Ndak buliah doh. Jadi, memang tigo daguak. Kalau lah habih tigo, alun lapeh, auih lai, tambah tigo lai. Alun lapeh jauah, tambah tigo lai. Pokoknyo tigo-tigo. Masiang-masiang dibatasi oleh satu nafas. Bajaso minum nan ara itu. Nah, itu mah. Lah baliak kan nan tadi baliak. Kadang-kadang awak diuji dek Allah. Contoh awak mangaleh. Mulai dari kadai babukak, Pak, sampai pukua 11.30, jan urang ka mambali, langau se ndak inggok. Lah abih tangah duo juz Quran dibaco, ndak singgah urang. Ha, iyo tu bitulah sarik panjualan hari tu. Ruponyo 12 kurang 10 tibo urang baranang. Ko bara, Bu, ko bara, Bu, ko bara, Bu. Caliak taba-taba sakunyo nampak. Ko tak tiriang gak 600 surang nyo ka balanjo ko mah. Sadang bayo bana urang azan. Nah, kan bitu. Apo nan ka rancak, bagi warna ujian mano. Ditutuik kadai atau dilayani nan baranang ko. Ko jak pagi langau lu ninggok dah ko. Lu pacah talua lai dah. An yakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Apakah Allah dan Rasul lebih dicintai dari sagalo-galonyo? Apo caronyo? Apo daraklah pangka iman. Panik utak dia mamikiakan baa caro ati maambiak kaputusan. Ditutuik kadai baranang baru tibo tu. Ha, kan bitu. Ha, nan sabananyo apak dan ibu, kalau itu nan tajadi, agamo tu indak pulo sarik doh, Pak. Sajak dari 11.30 atau kiro-kiro pukua 12 kurang saparampek, awak lah mulai awak latakan pangumuman ketek, maaf, salamo solat tutup. 12 kurang saparampek latakan nyo atau 11.30 dari latakan. Wah, ilang lai. Ko nyo ngango sa. Saminik nyo urang ka azan, tibo urang tu, tibo jo urang. Kadang urang tu nyo musafir. Nyo paralu capek sagalo macam kan. Kemudian dengan keyakinan, kalau memang Allah menetapkan baso dari urang nan baranam tu ado rasaki awak, ditunggunyo nah. Ditunggunyo sampai tibo tu. Nah, tu namonyo Allah dan Rasul di ateh sagalo. Tutuik. Kalau ado urang kadang pulang dari sumbayang, deh, lamun apak ado barang apak, ambo katuju tu lah. Nyo kan ndak bakunci-kunci bagai, biaso tu urang bacaliak macam kawan-kawan kadai pasar, balambek sajo kursinyo. Ado nan maambiak jalan tangah. Nyo langsuang solat dakek itu. Dakek tampek duduak tu nyo solat. Alah cameh bana, daripado langau tadi, pai lo baliak. Hanyo sumbayang sinan tu. Ruponyo, tu mah apak sadang sumbayang baru. Neh lamo nah tunggu. Nyo sadang sumbayang lamo nak nunggu, ancak pai se awak. Akan sudah, jan tunggu lah, sabanta lai. Kan itu kan sudahnyo. Kan itu kan sudahnyo, kan? Ndak ka khusyuk bagai sumbayang sinan tu, no. Apolagi inyo ngecek, "Nantilah nyo apak tu sumbayang, apak tu agak pamaha mah," ngecek tu surang. Kalau cik dah pamaha, dan lu jauh pagi. Tu itu kan sudahnyo lai. Kami jujur sajo, Pak. Itu satu contoh tu, Pak. Sedangkan contoh-contoh yang lain banyak lah sabananyo. Banyak sekali. Apakah kita jatuh cinta, cinta yang paling awak tinggi itu adalah kepada Allah dan Rasul atau kepada orang lain? Alat ukurnyo lain tidak adalah perintah Allah dan Rasul sajo. Apokoh lai awak paling indahkan dari nan lain, atau perintah dari Allah dan Rasul tu awak lendo begitu sajo? Nan kaduo, la yuhibbul mar'a illa lillah. Dia tidak akan menyukai seseorang, dia tidak akan dekat kepada seseorang, dia tidak akan memilih seseorang kecuali dia memilih karena Allah. Nah, ko agak barek tu, Pak. Jadi dalam hidup ko awak ndak buliah sambarang mamiliah kawan tu, ndak buliah. Baa mangko ndak buliah awak sambarang mamiliah kawan, sabab awak sabagai makhluk sensitif, awak rawan dipangaruhi oleh kawan. Kalau awak bakawan jo maliang, satidak-tidaknyo baun maliang tu tibo dek awak. Pai ka awak bakawan jo malin, ha, satidak-tidaknyo ketaatannyo tu pangaruah ka awak. Kalau awak bakawan jo urang manjua minyak wangi, nah, kadang ko rasaki ka rancak, agak saboto ketek, pere awak tu mah. Nah, harum itu ka pindah ka awak. Sebab awak makhluk yang tidak akan pernah tidak dipangaruhi oleh lingkungan nan ado. Ha, jadi nan ambo makasuik, Bapak Ibu, umpamonyo Apak Ibu ka milih minantu. Bana awak padusi ko lah patuik bayunjuangan, ado urang nan tibo, satu, duo, tigo, ha, sia nan ka dipiliah. Jadikanlah patokan partamo manarimo atau manulak seseorang itu ketaatannya kapado Allah. Nah, kalau Nabi awak ngecek kan ampek tu. Karena gantengnyo, karena keturunannyo, karano aratonyo, karano agamonyo. Tapi khusus karano agamo ko Nabi maagiahkan panekanan, "Fazfar bizatid din", utamokan agamo. Sabab nan di ateh tu ndak bisa dipacik doh. Karano gantengnyo, ganteng ko bisa habih ko. Kalau lah tangga gigi anam tantu ndak ganteng. Kalau cukuik gigi galak manihnyo, kalau lah ndak ado gigi galak manakuik bantuak. Ha, ka manga awak? Ha, tu ciek nan kaduo. Apolagi tumbuah di padusi cantik sagalo macam. Kan relatif. Kalau lah nan kaduo anak, tantu lah samo gadang ateh ka bawah bantuaknyo. Lah sampik se orok tadi. Apolagi anak rapek. Duo lo anak sabulan, eh, duo anak satahun. Duo lo anak satahun. Nah, tu lah kabua gambar tu. Lah mangecek mainan tadi. Ado bini den lah, sajak anak nan kaduo ko tabik se tengak paja, kecek. Tengak baa bini ang. Caliak urang tu, patang pi ka kadai. Ah, sudahlah, ciek tarompa biru, ciek sirah. Ah, tu harus latihan ngorok lah di kida lataknyo, ndak luruih lai. Nan sabananyo, Bapak Ibu sakalian, bukan tengak. Yo, anak rapek. Ah, nan balanjo kurang cukuik bahagia. Awak pambangih lo tu. Ah, nan ketek lah mamacik kodek. Nan kaiko lah badukuang, nyak paruik lah badua lo. Baa nak ka tengak paja. Tantu tabik tengaknyo, tabik helenyo. Asa salah, sabananyo mainan ko salah. Ah, kan begitu. Ah, jadi Bapak Ibu sekalian berbahagia, jadikanlah standar utamo mamiliah minantu tu agamo. Ndak ado deh. Oh, masalah arato, arato ko kan, ah, datang kudian. Memang iyo sih jadi pamikiran dek awak, tapi jan jadi dominan bana. Ancak inyo diambiak jadi minantu, iyo mah. Nyo karajo di bank, banyak piti. Di bank tu banyak piti. Ah, lansuang lai. Daripado kalau etong ko etong elok, ancak dipacapek. 15 ari lansuang nikah. Anak minantu karajo di bank mah, diselidiki kawan. Kiro jadi satpam di bank lo. Hah? Iyo, tukang sapu iyo lo tu. Iyo. Ya kan ado lo carito anak mu alhamdulillah barampek, ciek kantua gubernur, ciek kantua pangadilan, ciek di Kapolres, anang sorang tu mah lai dapek di kantua wali kota. Di mujuanyo ibu di barasi anak kaampek-ampeknyo. Yo, alhamdulillah, rasaki diagiah Tuhan. Nyo samo-samo manjua lontong mah di situ, keceknyo. Ruponyo manjua lontong. Nan gadang sakali tu lah 8 tahun kantua gubernur tu, ah. Di kantua wali kota, 6 bulan bukak baru tu, bali rasaki anak. Ha, tu lah ni, di aluanyo, kan itu. Kan iyo kantua wali kota ni karajo tu. Cuma manjua lontong, kan itu. Kan itu caritonyo, ado danga. Manjua lontong. Jadi, Pak Ibu, jan, iyo memang, tapi jan dijadikan itu standar utamo, kayo tu. Sebab tu babayo. Ndak ado yang makan, kan ndak lo mungkin doh. Tapi jan itu manjadi standar utamo. Lakekkan ketaatannya. Nah, keturunan, ya ndak perlu, ndak lo bisa jadi patokan bana. Keturunan, apaknyo si anu mah. Apaknyo si anu sadang macik. Apaknyo menteri. Menteri kan sabantanyo. Apaknyo camaik, camaik sabantanyo. Apaknyo lurah. Apaknyo lurah, sabanta lah masuak lurah. Kan itu. Sababnyo dak salamonyo lurah tu. Ah, tapi jadi patokanlah, baa mangko awak condong ka inyo, baa awak ko sayang ka inyo, karano nyo taat kepada Allah. Kalau masalah rasaki, asal manggarik tangan, Allah memberikan rezeki. Awak ado kawan kaliang kateh ka bawah. Jadi, Bapak Ibu sekalian berbahagia, ndak paralu awak bakecek tadi terpedaya bana oleh itu. Nan katigo terakhir, ha, ko nan inti bana. Keenakan menjadi orang yang beriman itu akan diperoleh apabilo nyo benci kapado, kembali kapado kafir, sebagaimana ia benci dilempar masuk api. Ah, maknanyo tu, iyo bana indak namuahnyo kapado manentang parentah Allah tu, ha. Sabagaimano indak namuahnyo nyo diambuang masuak api. Ambo agiah contoh lah iko. Api lah iduik. Kayunyo kayu kulik manih tu kan agak nyalo tu. Lai amuah ibu maambua ka dalam? Indak. Ambo agiah pitih 10.000 lai amuah? 5 juta kontan tarimo sakali lai amuah? Samiliar ambo agiah lai amuah? Begitu bana lah awak benci dilempar masuak api. Akhirnyo ko, Pak. Hai. Lai amuah indak sumbayang luhua sakali lalu ko? Ko pitih sajuta dek ang. Kok ado tawaran ko, Pak? Ko patang anak pulang mintak uang kuliah, alun tantu juo ka dibayia, Pak, lah, Pak. Urang mangecek. Lai namuah indak sumbayang luhua sakali lalu ko? Ko pitih sajuta. Ah, indak lah, Pak. Sumbayang ka ambo tingga. Ko 10 juta, lai namuah? Ko pitih anak. Anak pulang mintak pitih 5 juta tang, Pak. Urang rumah lah mancek, lah mambirunguik lah ka awak, agak 2 juta lah keceknyo. Ah, ko 10. Tapi dengan syarat nan sumbayang luhua kini indak. Deh, ndak mungkin ambo narimo lah. Ako ha, 20 juta. Awak kan baduo sajo, ndak ado urang tahu dah. Barubah pangana ndak? Ha, bakiro. Lai barubah pangana. Kalau barubah pangana, berarti alun bisa halawatul iman lai. Bye-bye. Ah. Bye-bye. Ah, kan begitu. Dia sangat benci dilemparkan masuk api, sebegitu pulalah dia benci tidak mau meninggalkan solat, walau dengan 20 juta. Ah, tapi ado kawan ambo sinan hitam putiah galanyo. Kalau 20, ado cubo-cubo lah, kecek. Sabab ko banyak utang ka dibayia lai. Tu alun dapek halawatul iman lai. Kalau nyo dapek halawatul iman, dia tidak akan meninggalkan solat seperti dia tidak akan masuk api. Kan tatangkok dek awak pahamnyo tu. Nah, kalau lah model tu caro beriman awak, caro Islam awak, akan terasa enaklah menjadi orang Islam. Ha, itulah Bapak Ibu sekalian. Sesuai jo janji nan dibuek ka Padang ka Madabuek, lalu taruih ka Padang Sarai. Sesuai jo janji nan dibuek, urang azan mangaji salasai. Kan iyo urang azan mah. Ha, tantu mangaji salasai lai. Nak nan gadang banamo Fauzan, anak ketek banamo Suneti. Dek urang lah tadanga azan, tantu mangaji lansuang baranti. Banyak maaf, mudah-mudahan akan kito ulang bilo-bilonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.